Түлэг Мунина Тамара Михайловна, танда уншахань. Угтая даа. Һаян холо ябахадаа, һанаандаа одоол һанадагби. Алтан тала дайдамни, модото шулуута нютагни, нютагай үбгэд хүгшэдни. Хаанашье холо ябаашье һаа, тоонтоёо мартажа болохогүй, хэзээнэйшье зүрхэн соогоо багтаан абажа ябаха жаргал. Хүндэ сагай болоходо, уйдхар гашуудалыеш тарааха, хэзээнэйшье.